Павелдың Филипптағы имандаштарға яҙған хаты. Беренсе бүлек. Ғайса Мәсихкә хеҙмәт итеүсе Павел менән Тимофейҙан Филипптағы имандаштар берҙәмлегенең етәкселәре һәм ярҙамсыларына Ғайса Мәсихтеке булған бар изгеләргә сәлам. Атабыҙ Алланан һәм Раббы Ғайса Мәсихтән һеҙгә мәрхәмәт һәм именлек булһын. Һеҙҙе иҫкә төшөргән һайын, мин Аллама рәхмәттәр уҡыйым. Бөтөнөгөҙ өсөн ҡылған дуғаларымды һәр ваҡыт ҙур шатлыҡ менән башҡарам. Сөнки тәүге көндән башлап бөгөнгә тиклем һөйөнөслө хәбәрҙе таратыуҙа ҡатнашаһығыҙ. Тормошоғоҙҙа изгелекле эш башлаған Алла уны Ғайса Мәсих килгән көнгә тиклем тамамлар тип ышанам. Миңә һеҙҙең бөтөнөгөҙ тураһында ла шулай тип уйларға нигеҙ бар. Сөнки һеҙ минең йөрәгемдә урын алдығыҙ. Төрмәлә булған ваҡытта ла, һөйөнөслө хәбәрҙе яҡлағанда һәм раҫлағанда ла, барығыҙ ҙа минең менән Алла мәрхәмәтен бүлешәһегеҙ. Барығыҙҙы ла Ғайса Мәсих һөйөүе менән яратыуыма һәм һағыныуыма Алла шаһит. Мөхәббәтегеҙ белемдә лә, тәрән аңзиһендә лә артҡандан арта барһын тип доға ҡылам. Һеҙҙең иң яҡшыларҙы һайлап ала белеүегеҙ, Мәсих килер көнгә саф һәм кәмселекһеҙ булыуығыҙ, Алланы данлау һәм маҡтау өсөн Ғайса Мәсих аша килгән хаҡлыҡ емештәрен мул килтерегеҙ тип доға ҡылам. Имандаштар, минең менән булған хәлдәрҙең дә һөйөнөслө хәбәрҙе таратыуҙа файҙа килтергәнен белеүегеҙҙе теләйем. Һөҙөмтәле Мәсих хаҡына тотҡонда булыуым ҡайсар һаҡсыларына ла, башҡаларға ла мәғлүм булды. Ә имандаштарыбыҙҙың күбеһе тотҡонда булыуымды белеп, Раббыға ҡарата ышаныстары нығынды. Алла һүҙен тағы ла ҡыйыуыраҡ, ҡурҡмайынса вәғәҙләй башланылар. Әйтергә кәрәк, ҡайһы берәүҙәр Мәсихте көнләшеү һәм сәм арҡаһында вәғәзләһә, икенселәре иһә был эште яҡшылыҡ ҡылыу ниәте менән башҡара. Былары минең һөйөнөслө хәбәрҙе яҡлау өсөн Алла тарафынан төрмәгә бикләнгәнемде белеп, мөхәббәткә таянып эш итә. Тәүгеләре иһә ысын күңелдән түгел, ә көнләшеп, төрмәләге хәлемде ауырайтыу өсөн Мәсихте вәғәзләй. Әммә уның әһәмиәте юҡ. Мәсихте нисек кенә вәғәзләмәһендәр, ике йөҙлөлөк менәнме, ихласмы, мин быға ҡыуанам һәм ҡыуанасаҡмын ғына. Сөнки беләм, әлеге хәлем һеҙҙең доғаларығыҙ һәм Ғайса Мәсих рухының ярҙамы менән миңә ҡотолорға булышлыҡ итер. Бер ниндәй хәлдә мине хурлыҡҡа төшөрә алмауына, һәр ваҡыттағыса хәҙер ҙә ҡыйыу булырыма һәм тормошомда ла, үлемемдә лә, һәм ғөмүмән минең менән нимә генә булмаһын, Мәсихте данларыма өмөтләнәм һәм шул ваҡытты ашҡынып көтәм. Минең өсөн йәшәү ул Мәсих, ә үлем табыш. Әгәр ҙә йәшәүем менән емештәрҙе мулыраҡ биреүемде дауам итә алам икән, был осраҡта ҡайһыныһын һайлаясағымды белмәйем. Мин ике юл сатында торам. Был донъяны ҡалдырып, Мәсих менән бергә булырға тигән теләгем бар. Һәм был күпкә яҡшыраҡ. Әммә һеҙҙең өсөн минең был донъяла ҡалыуым мөһимерәк. Быға ныҡ инанғанлыҡтан, һеҙҙең менән ҡалып, имандағы уңышығыҙ һәм ҡыуанысығыҙ хаҡына барығыҙ менән бергә булырмын. Янығыҙға ҡабат килгәндә, һеҙ минең өсөн Ғайса Мәсихтә тағы ла нығыраҡ ғорурлана аласаҡһығыҙ. Нисек кенә булмаһын, Мәсих тураһындағы һөйөнөслө хәбәргә лайыҡлы йәшәгеҙ. Мин киләмме, яңынан һеҙҙе күрәмме, әллә килмәйемме, берҙәм булыуығыҙҙы һәм иңгә иң терәп һөйөнөслө хәбәргә иман хаҡына көрәшеүегеҙҙе ишетеп торорға яҙһын. Бер ниндәй осраҡта ла үҙегеҙгә ҡаршы булған кешеләрҙән ҡурҡмағыҙ. Был уларға һәләкәт, ә һеҙҙең өсөн ҡотолоу билдәһе. Был Алла эше, сөнки һеҙгә Мәсих хаҡына иман тотоу ғына түгел, ә уның өсөн ғазаптар сигеүҙә бирелде. Һеҙ мин алып барған көрәште үҙегеҙ ҙә күрҙегеҙ, ишетеп тә тораһығыҙ һәм шулай уҡ көрәшәһегеҙ.